Dini 18 Oktober 2020 Kokti salni phung atta tammani jarawo mayung tisa aitorma club by luajija hoda hamkraini samung butango kami amchoni school nogroko sapsutra khlaina samung jengjakha Asamgo club ni joto sikla rogno khatung laija teya prisrang laija Aw borok saiman kha borok hai sikla rogno no hoda tei dofa samung nangjago Tamokhe borokno hoda tei dofali bisma Phaidi khechung asi klarong bisingo khorok sasuk bai kok sawinai lewana Takuk tini ni roke tomani bangi oro jaga phaile mani tini sing phaimani ka kaisa tini gore mission school phaijak chini aitorma club ni theke sing social work khayani bang inke tini tabok nuro oro jaga simi de khaile ni te onyo jaga ro sare khaile ni himan sol gja tai betong khaijanai sing first phaimani ka gore mission school bani paigai sing parani hatisora school thangai bani pai kaisa gnang bazaro kaisa khaini oro kaithao khaile ni kana kini roke tabok toma club ni kes phai sakama aitorma club nuro aitorma club ke boya rogo establish ngmani ya establish ngmani belai sidugla ha 3rd August 1978 3rd August 1978 na apro ni simi okra sakara robo khai phaile mani haita okra sakara robo khai phaile singsa sa ya ko apro je brok samung tangpru nongmani ke boni sai je tangte continue solai phaigai tabok solai tongu ke tabok sing brok je khai nongmani na tigi ni sing srungjak eka tak samung khai tu mane boro ni theke inspire ngi tabok khaile tongoi haisible inge te buskang rogole tomaro khaile ni hi wa solai tonglai ka mane tabok buskang rogon rong ni agenda sondi inge buskang ro khaile ni hnui tongmani bu hairok de tongkho te tomaro khaile ni hi tongkho haita wa solai mani to tongkho haipana jeng tabok to asuk boboin sasungmaya ko samung khai prun sing phunungai Takuk nangke oro mo aitorma club ni toma kalai angke aitorma club ni kaisa secretary aitorma club ni secretary na Bolai thok phan thomjak aitorma club ni siklaro bisang nugui sabo ba khasra ge tomo Phunuk mari kotor phunugui rekha siklaro tini aw omono hamkraini mari tinang kejeng da phangai chini